Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mwenda mwĩthukĩĩsya, nenda ngũlikany'e kana ve ĩvinda ya kĩla ũndũ. Mavinda nĩmethĩawa me kĩvathũkany'o thayũnĩ waku. Nĩkũtonya kwĩthĩwa na ĩvinda ya kĩĩo, kũkethĩwa na ĩvinda ya kũtana, kũkethĩwa na ĩvinda yĩngĩ ũte na wĩa, ũte na mbesa, ĩvinda yĩngĩ ũkethĩa wĩ na wĩa mũnene, wĩ na mbesa mbingĩ. Yaani mavinda methĩawa me kĩvathũkany'o thayũnĩ wa mũndũ. Na kwoou ĩndĩ, o na mavinda mekala ata, nĩwaĩlĩte kũmĩĩsya ũimanya kana Ngai e vo, na mavinda no meĩsa kũalyũka. Ĩvukunĩ ya Mũtavany'a kĩlungu kya 3, nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ nesa, kwondũ wa kĩla kĩndũ ve ĩvinda, na ĩvinda kwondũ wa kĩla ũndũ ĩtheo wa ĩtu. Ĩvinda ya kũsyawa na ĩvinda ya kũkw'a, ĩvinda ya kũvanda na ĩvinda ya kũkũa kĩla kĩvande, ĩvinda ya kũomboa na ĩvinda ya kwaka. Mwĩai Yesũ ndataĩwe. Ndienda tũendee mbee wa vau. Watheea wĩsa ĩthĩa vyo ĩvinda ya kũĩa, ĩvinda ya kũtana, yaani mavinda me kĩvathũkany'o thayũnĩ wa mũndũ. Na kĩĩ kĩandĩkĩtwe kwondũ wakwa naku we mwĩthukĩĩsya, nũndũ mavinda methĩawa me kĩvathũkany'o. Ti ĩvinda yonthe waasya nĩ na kĩĩo. Nĩvikaa o ĩvinda yĩngĩ ũkethĩa wĩ na ũtanu. Ti ĩvinda yonthe wĩkalaa na ũtanu. Nĩvikaa ĩvinda yĩmwe ũkethĩa wĩ na kĩĩo, kana wĩ na kĩmako, kana wĩ na ũndũ ũtumĩte ngoo yaku ĩtew'a yĩ na mũyo. Mwĩai Yesũ ndataĩwe. Na kwoou mavinda taa mavika, ithyĩ twĩkaa ata ta endwa? Mavinda taa mavika nũndũ nĩmaandĩkĩtwe, na nĩtwĩsĩ nesa ki kana mesa ũtũvikĩa. Ve na vata wa kwĩkala Ngainĩ. Ve na vata wa kũendeea ũlũlũmĩĩla kũla kwĩ Yeova. Ve na vata wa kũendeea kwasya, Yeova, noiwe ngome yakwa, noiwe ngwatĩlo yakwa, noiwe wĩvitho wakwa, na ndi vangĩ ndonya kũthi. Mwendwa, ndyĩsĩ kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ nĩneena naku wĩ ĩvindanĩ yĩva? Wĩ ĩvindanĩ ya ũtanu ĩ? Wĩ ĩvindanĩ ya kĩĩo ĩ? Wĩ ĩvindanĩ ya kwenda kũmbany'a ĩ? Wĩ ĩvindanĩ ya kwenda kũnyaĩĩkya ĩ? Angĩ me na mavinda ma kũmantha wĩa. Angĩ me na mavinda o na ma kwenda kũtwawa kana o kũtwaana. Angĩ ĩvindanĩ ta yĩĩ nĩw'o mekwasya, nĩenda kwaka, nĩenda kwĩka. Angĩ me na mavinda ma kĩĩo nũndũ wa ũwau mesĩlĩte, kana o maũndũ momũ mesĩlĩte ma thayũ. Ĩvindanĩ ta yĩĩ, mwendwa mwĩthukĩĩsya, wĩthĩe kwĩ ũtanu kana kwĩ kĩmako, wĩthĩe kwĩ na kĩĩo kana kwĩ na ũseo, ĩndĩ twĩkwatye Yeova, tũlũlũmĩĩlei kũla kwĩ Ngai, nũndũ nowe ũtonya ũvĩndũa mavinda maitũ, nowe ũtonya kwĩkalany'a naitũ mavindanĩ asu. Ĩvinda yĩmwe nũtonya kwĩthĩa wĩsĩlĩte maũndũnĩ momũ. Twasoma ĩvukunĩ ya Yovu nĩtwonaa kana Yovu awaie nginya atiwa nĩ anyanya monthe, nginya kĩveti kyake kyamwĩa aume Ngai ũsu na aikw'a. Ĩĩ, au nĩw'o anyanya methĩawa mailyĩ mathayũnĩ maitũ. Ũkethĩa mũndũ nũũ anaĩ na anyanya aingĩ, lakini alika thĩnanĩ, anyanya maimũtia, anyanya maimwathũkĩa, angĩ mailika ũmũthekeea, angĩ mailika ũmũtw'ĩlanga mata. Yesũ nĩwatw'ĩlilwe mata, nĩwathekeeiwe, nĩwathĩniw'e, nĩ kana ithyĩ twĩthĩwe na thayũ. Kwoou ĩndĩ, lũlũmĩĩla Ngainĩ, o na mavinda meethĩwa mailyĩ ata. Ngai akũtethye na aindethya tũimanya kũlũma Ngainĩ o na mavinda mekala ata.